Tere! Täna räägin siis niisugusest filmist nagu X-Men Dark Phoenix. IMDb's on tal siis 5,9 punkti ja filmi eelarve oli siis umbes $200 miljonit. Ütleme nii, et sellise looga filmil on praegu, ma arvan, väga raske üllatada, kuna Avengers on pannud oma lati nii kõrgele, et seal midagi niisugust ulmeliselt uut ja huvitavat ei ole. Kas film on oma 5,9 punkti väärt? Ma arvan, et on küll, et lugu on niisugune klassikaline, keegi on kuskil kosmoses, saab mingisuguse supervõime ja keegi siis tuleb jälle seda nii-öelda supervõimet nii-öelda taga ajama, käib niisugune äge action ja möll, visuaalselt väga hästi tehtud, hästi palju staarnäitlejaid, niisugune mõnus jälgimine, aga nagu niisugust vau-efekti enam ei olnud.